inaso ya koti lathu pano pa MBC. Ine ndi James Gumbwa, ndipo ndikukumbutseni kuti program imene ikumabwera pasi pa mgwirizano wa Malawi Broadcasting Corporation ndi Malawi Judiciary ndi thandizo lochokera ku EU European Union. Lero tili ku Lilongwe kumene tikuchitabe ndithu kalondolondo wa ntchito za mabwalo kuno ku Malawi. Lero li tinati tichite chidwi pa bwalo limodzi limene limachedwa kuti IRC machidule ndi Industrial Relations Court, amene afotokozere bwino za nkhani imeneyi. Lero bwalo limene ntchito zake ndili nawo lero li mu program imeneyi tikuonetsereni kuti kodi ticheze ndi ndani lero Saturday. Ndikulandireni Your Honor Cecilia Osewa. Ndikulandireni Registry Supervisor Mr. Mike Nanga. Ndikulandireni ndithu. Musatenga nthawi nkhani tinaibethula kale kumayambiriro kucha kuti tukambirana natu za court kapena kuti bwalo kuti limene limamva milandu ya anthu apa ntchito Industrial Relations Court. Sichoncho kuti matero chidule chake kapena palipo pamene ndaphonyesa. Hayi mukoza ndi momwe ndite. Chabwino. Nde bwalo limeneli tinene kuti la milandu ya pantchito IRC limatani kwenikweni. Mwina ndisana fotokoze kuti bwalo limene limatani. IRC limene tanenera uchidule ndi Industrial Relations Court. Court limeneli linakhazikitsidwa ndi section 110 subsection 2 ya Constitution ya Malawi. Bwalo limeneli limagwira ntchito yozenga milandu yokhudza anthu olemba ndi olembedwa ntchito. Pana likusoweka kotani kuti bwalo limeneli likhazikitsidwa? Koma litaona kumene anthu amavutikira ngati olembedwa ntchito kwambiri, akakhala ndi zipsinjo kuti mwina ndi olemba ntchito sanagwirizane, mwina pa zamalipiro amene akulandira, kaya ndi mwina salale amachita underpay, kaya ndi achotsa mosatsata ndondomeko mmene malamulo amayendera kuti munthu amuchotse ntchito bwinobwino. Nde boma linaona mwina gapu imeneyi ndi pamene inaganiza kuti ayi ofunika ndithu pakhale khoti la special loti lizizenga nkhani za anthu olembedwa ntchito ndi olemba ntchito. Komanso poti Malawi muno muli makhoti ambirimbiri, makhoti panopa akumagawidwa like kuli makhoti a criminal amene amazenga amene amapalamula milandu ya umbanda. Nde pali makhoti a civil amene amakamba za mwina mabanja, mwina zina za ma contract ya ma business. Kuli commercial court imene so imapanga ngati zimenezi za ma contract ya ma business. Kuli financial crimes imene imaona mankhani za ma corruption za fraud izi. Boma linaona so kuti mpoyenera kuti pakhale court ndithu la special la padera la Industrial Relations Court lizoona nkhani zimene za anthu olembedwa ndi olembana ntchito, kuti no focus yawo ingokhala ku nkhani zimenezi. Makhoti nawo akhalenso ndi focus ngati mmene ndafotokozeramo ku nkhani za mmene amazengera ngati ma register kuti criminal, civil ndi financial crimes kapena commercial court. Nde mwina kumati ili ndi bwalo olemba ndi olembedwa ntchito. Kumene kukuti kuti amene amachulukira odandaula tindali. Poti sinankha olemba somwe amathoka ndi chidandaula. Zimatenga mwina uzamtsekulira munthu mwa. Kawiri mabwalo amenewa amene amazadandaula kwambiri ndi olembedwa ntchitowo. Olemba ntchitowa kwakukulu mwina akhoza zangotenga upangiri. Ngati pena pake akuona kuti mwina sakupapetsa bwinobwino kapena kuti malamulo a ntchito akuti bwanji, ndi amatha kukhala olandiridwa kuti akhoza kubwera ndi kuzafunsa upangiri wa mmene angayendesere zinthu zina kwa anthu amene akuwalemba ntchito. Ndi amene amazadandaula kwambiri ndi anthu olembedwa ntchito. Ndi ambiri amakhala mwina anthu amene akugwira ntchito ngati za mnyumba, ena amakhala ngati mwina zathu azilonda magadi, akugwira ntchito za masitolowa, magarden boy ndi ena ndi ena choncho. Komano sizikuyimira pomwepo. Ngakhale so amene akugwira ntchito mboma apinjika
amabwera sosadandaula kuti dandaula boma lomwelo ndithu bwalo lindotseguka kwa wina aliyense limene lili open kwa wina aliyense nkhani zokhuzana ndi ntchito ndithu ndiye tikanena za Lilongwe IRC registry imene ikupezeka Lilongwe IRC registry ikupezeka ku area 4 pa maofisi athu ali pafupi ndi immigration offices amene mukudziwa ndi pamene ali ndiye timamva kuti mabwalowa ntchito zawo zinagawidwa amenanso ndi madera zigawo ndi Eastern Region, Northern. Kodi tikabwera ku Lilongwe kuno kuti bwalo lanu limalandira milandu ochokera kuti kapena ndi madera ochuluka bwanji chokera chigawo chapakati amene mumalandira ndithu milandu ochokera? Industrial Relations Court Lilongwe Registry imalandira milandu yochokera mu Lilongwe monse muno, komanso timaphatikiza Central Region yonse, tikuyenda ma district onse mu Central Region like Kulisalima, Mchinji, Nkhotakota, Dedza, Dowa, Nchisi, konseko timatha kupita ndithu kukazenga milandu ya anthu olembedwa ndi olembana ntchito. Anthu wasemphana pamalo a ntchito olembedwa ndi olemba wina wadandaula anzake kuti afike kwa inuyo pamakhalidwe mapetota. Alright. Choyambirira malinga ndi malamulo anakhazikitsa kunena kuti mbuyomu kwenikweni anthu amatha kungobwera mwina amene angabwerere kungofika direct kuzadandaula kungotulukira. Yes. Komano chifukwa china kuti nkhani zina za amabweretsa zija zimakhala kuti zotheka kuzipanga kuleba office kuti achepese congestion ku court kuja ndi timapanga encourage kuti poyambirira atazera ku office ya labor ija chifukwa office ya labor inapasidwa mphamvu yoti ikhoza kuyitanisa mbali zonse ziwiri zinthu kukhala nawo klimo yawo ikakhala kuti ayikwanitsa amatha kumvana anthu aja komweko ndikubwerera. In the event kunaya kuti anthu aja sanamvane kuleba kuja ndi pameneno amalemberedwa chikalata kuleba kuja timati referral letter ndikubweretsa ku industrial relations kuja ndiye timafunsa tikachilandira madandaulo anu ndi otani ndiye amapanga outline madandaulo aja ndi zimene afuna kuti mwina kuntchitoko adamuthandiza munthuyo ndi pamene sopano pamayambika kuti mlandu ukutani ukutsekulidwa ndipo potsekula mlandu umeneyo timagwiritsa ntchito form 1 imene ili ndi ma section ona kuti iye uja kwene kuzilongosola ndi ndani amagwira ntchito yanji amalandira malipiro yanji pamwezi komanso ntchitoyo yasokonekera motani chifukwa chona kuti anthu osikuti amangobwera nthawi zambiri ntchito itasokonekera ena akhoza kukhala kugwira ntchito koma kuona kuti ufulu wa wina ukuphwanyidwa pa ntchito paja akhozanso kulongosola ngakhale ntchito yakugwirabe ndiye akalimbalimba zimene zija amayenera kuti ayipangidwe attach ndi form 2. Form 2 imakhala yona kuti uyu amene akudandaulidwayo akayankhirepo naye ndi meneno mlandu uja makhala kuti wayambano wapanga commence ngati ku industrial relations ndithu tizoti pali nthawi imene imayenera kuti ipangidwe consider pamene procedure imene ikuyamba. Exactly. Nthawi ilipo inapatsidwa kunena kuti okay imene inapatsidwa kuti ndi 14 days pa form 1 imene imatengedwa ngati mabwalo ena kuti ndi summons then 14 days kuti awa akatenga summons yawo akaseve kwa munthuyo ngati munthu isayankha within 14 days ndi pamenenso dongosolo lina limabwera ngati ayankha within 14 days ndi pamenenso pamayambika ija timati pre-hearing conference kuti zokambirana sopano. Tolero ndasanga kwambiri mukubweretsano sono kulumikiza kwa form 1 ndi chisamani sitimati chisamani ndi chisamani changa kunoko ndi form 1 ndatokoza kwambiri ndi machula za pre-hearing conference. Yes. Bwena tibweretu kumeneko olemekezeka council pre-hearing conference bwena muchichewa chomveka bwino mbwalo lanu ndi tinganoti ndi chani? Pre-hearing conference zokambirana zimenezi zimachitika monga mmene anenera Mr. Nanga kunena kuti IRC form 1 ikaperekedwa kwa odandaula mmene muwalembamo zidandaulo zake yapita kwa odandauliridwa imakhala attached ndi IRC form 2 imene imakhala response kapena kuyankha kwa zimene akufuna odandaulayo
kuti khoti lizione nde zimene zijazo zikabwera zonse pamene khoti limapempha anthu aja kuti apite akachite zokambirana zimene zimapempheredwa ndi khoti kuti anthu aja akakambirane. Cholinga cha khoti kuwauza kuti akakambirane chofuna kuona kuti kodi nkhaniyi imene ilili itakutha osapitirira kuti bwalo likayimvere umaumboni. Nde khoti lija limatero nthawi zina limachita direct kuti apitani mukakambirane nkhanizi likaona kuti mwina mmene wanenera uyuyu mu mfundo zake zimene akufuna bwalo limuthandize kapena zimene akupempha odandauliridwa olomulemba ntchito kuti ampangire zitha kutheka kuti anthu aja athakukambirana nkugwirizana nkuthetsa nkhani ija pomwe paja. Nde mwachidule tikanena pre-hearing conference ndizokambirana zimene mbali ziwiri zimakambirana kumalo amene agwirizana okha ku nthawi imene agwirizana okha ndi tsikuso amagwirizana okha kuti akakambirana. Ndithu kuti tikumana malo akuti nthawi yako tsiku lakuti. Tsono mwina pali mphamvu imene inaperekedwa kapena imene inakhazikitsidwa pangira zimene mwina kukumana kukambirana. Mphamvu imene ilipo inakhazikitsidwa ndi lamulo pali timati Industrial Relations Code Procedure Rules. Ma rules amenewa amapezeka mu Labor Relations Act imene ndi act yaikulu nde ma rules aja ndi malamulo ang'ono amene amapezeka mu Labor Relations Act muja ndi malamulo amene amatithandizira ife IRC kuyendetsa ndondomeko ya milandu kwa IRC ndikhozaona mu chizungu kuti mati procedure. Nde pre-hearing ija ma rules muja ili pa rule 13 ya Industrial Relations Procedure Rules. Timatsatira rule 13 yonse ija popanga pre-hearing conference imene popanga zokambirana zimenezi. Form 1 ikakhala kuti sina longosoledwe bwino sibweretsa mwina zopinga ku zokambirana zi mwina tikulowa ku nkhani ya kukambirana ku pre-hearing conference kuti ndi chani. Form 1 munthu uja akabwera akaifira nde kuti ndi ntchito ya anthu ngati amregistry kuona kuti form 1 ija yalembedwa bwino pamene munthu uja sakumvetsa amaunikiridwa pamakhala kuthandizira amathandizidwa kuti apapa mwina chimene ikufuna form iyi ndizoti muikepo zakuti nde kuti form ija ikamabwera kuti no yapolo ikamapita kwa odandaulidwa imakhala kuti yaonedwa kuti ili bwino. Nde pakamafika pa pre-hearing sindikuganizira kuti pangakhalenso kuti fomu iyo ili ndi mavuto ena aliwonse imakhala kuti ili bwinobwino. Ndithu ngonjezeranso achula za IRC procedure rules ngati 13 ili ndi ma sub rules ngati 1 up to 6 pa 7 ikuperekano mphamvu ku court kuti ione kuti kodi maminisi ali motani kuti akhoza kupitiza nkhani kulowa nayo mu trial. Nawo ndimafuna ndionjezere unena kuti pakhala kuti pali cholakwikabe chifukwa chona kuna kasi anthu aja abwera akuwuzani nkhani akuwuzani ndi munthu mmodzi ndi amayankhula nkhani malinga ndi mmene yakuimverera. Nde ikakhala kuti alembedwa chonchicha china chimene chimatha kukapangidwa correct ndiwo ndi pre-hearing ija imakakonzano chimenecho chona kuti mwina anasinjirira chinthu china kapena chinthu china anachiyankhula mwa kuti iyeyo sanachimvetsetse ndi akakakumana anthu aja kumakambirana ndi mmene amapanga outline fundo zenizeni zona kuti mwina zoyenera kuti zikakambidwe m'bwalo zikhoza kukhala izi ngati kugwirizana palibe. Ndithu zoyenera pakati pa odandaula ndi odandaulidwa kuti aganizirepo kapena kuti kulingalirapo mu nthawi imene akukalowa kuzokambirana kapena mwina mu nthawi ya zokambirana zimene pali zinthu monga ngati zotani zimene mapanga kaide. Kwambiri mabwalo a milandu amalimbikitsa mgwirizano pakati pa anthu olakwa ndi olakwiridwa. Ndeno chifukwa choti lamulo linaperekedwa kuti anthu azikumana azikambirana ndi kuti chimene bwalo limayimbikidzira nchiona kuti anthu awa akapita kukakambirana akamasukirane ndi kuyankhula ziphinjo zawo zonse zimene zapangitsa kunena kuti akhoza kufika ku bwalo la milandu. Ndi choyenera choyamba chimene tikuchiyembekezera ndichonena kuti anthu akambirane kuti mulanduwo ngati ule kuti ukakhoza kutheka kuti akhoza kupanga resolve usanabwere ku court kuzalowa ngati trial akhoza kugwirizana fundo zimenezo. Chachiwiri amayenera kuti anthu aja ngati amvana ndi kuti mulandu uja wathera pomwepo apanga draft consent komanso kuphatikiza pa minutes
koyamba ndi kuti kunena kuti nkhani kuti amvane ngati kumvana kuti akhala kuti kulipo. Kachiwiri amatha kumvana fundo zinaso ndi kusamvana ndi kuti amafunikanso apange applying fundo zimene amvanazo zikhale apo, izo sanamvane zikhale apo kuti khoti ikhoza kukapitirira. Chinanso angoona kunena kuti kodi akhoza kukamba nkhani iti ndi iti ncholinga chona kuti isachedwetse kumvedwa kwa mlandu. Pali nkhani zina zoti munthu umatha ngozikakamira zoti zizichedwetsabe mlandu uja, komano kukambirana kuti kumathandizira kunena kuti auzane fundo kapena akambe nkhani zitezona kuti zilunjike chindunji cha nkhaniyo kuti ngati khoti ukazenga mlandu ingopanga concentrate pa point imeneyo, kaya mwina pali unfair dismissal, pali mwina unpaid wages, pali mwina ngati mauji ma leave days, zinthu ngati zimenezo mwazina ndi kuti mwina ngati akambirana nkhani yonse kuti mwina anamupanga fair dismiss, mwina apa ma leave days palibe, mwina angopanga concentrate pa nkhani imodzi imene yasala ndi kuti mwina imene palibe wage contention ndi kuti ndi pali wage pa unpaid wages ndi kuti angopanga concentrate pamene zimathandiza kuti khoti ichezenge mlandu uja mwachangu. Ndito yona tikamamba baba zitho kumamveka ngati kuti ndi zinthu zoti zimayenda smooth nthawi zonse, koma ino pamene anthu asemphana pamakhala emotion. Mwina nditha kubwerekera chitsanzo cha mmene anthu amalowera mabwalo ku division ina, I think imachedwa kandi family and probate, ndiko matempa kumene kuchi ukuku kaniza pa ntchito sikuchitika matempa kumene kumanena kuti mwina zokambirana zichankukanika matempa makhalapo. Kwambiri chimene timaona kwambiri ndichonena kuti odandaula nthawi zambiri ndi amene amachita initiate khoti lija likapempha, sikuti nthawi zina khoti palokha limatha kuapatsa ma notice for directions anthu aja kuti akakambirane, koma nthawi zina amakhala kuti wabwera ndi odandaula uja ndi amene akuchita initiate kuti kuli hearing ichitike. Ndiye zimapezeka kuti imene ja ndi notice yoti amakampatsa odandaulidwa amene ali omulemba ntchito, ndiye zimapezeka kuti wakapatsidwa wasevedwa timapatsa 21 days kuti anthu aja akambirane. Zimadzapezeka kuti within the 21 days sanachite chichonse chokambirana. Ndeno uyuyu odandaulayo amabwera so ku court kuzadandaula, ine munandipatsa ma directions kuti tikakambirane tikapange zokambirana, nakapatsa anthu aja mpaka lero date nthawi chichonse sinapangike, ndiye mundithandiza bwanji? Ndi amene ndi mavuto ambiri amene khoti limakumana nalo kuti no tapatsa anthu aja lapempha apangani zokambirana, amapezeka kuti akulephera. Nthawi zina so zimachititsa nchonena kuti mwina relationship ndi anthu aja ili sawa, mudzi wa munthu wokulemba ntchito ndi mmene amuyotsera munthu jamaona kuti abwana ngati ndalephera kukambirana nawo kuti ine mpaka ndidzafike kuno kwa RC, ndiye sindikuona ngatinso kuti pangakhale mpata kuti ndikambirane nawonso. Ndiye nthawi zina pre-hearing nje imatha kukanikadi ndithu imalephereka. Mlandu nkumachedwa. Komabe no nthawi zina khoti limatha kuyitanitsa pre-hearing conference iyo poona kuti mmene ananenera misananga kunena kuti anthu ambiri amene amabwera ukuku nda gulu ngati la magadiyo, ma domestic workers, anthu ati ntchito zing'ono enanso mwina kuti azindikire zinthu zimakhala zowavuta. Ndeno anthu amene aja khoti limayima kuthandizira iwo aja timatha kuwayitanitsa kuwayitana anthu aja kuti bwerani ku pre-hearing. So pre-hearing ija imatha kulowa ndi khoti, cholingabe ndi chomwecho kuti mmene tinatumira kuti kakambirane panokha, khoti lijano limadzakhala ngati nkhala pakati kuthandizira kuona kuti inu nkhani iyi imene ilili nkhani ndi ya ma wages, inuyo mu form 2 yanu mwayankha kunena kuti you are ready to settle ma wages, takuwuzani zokambirana simukupanga, chikuvuta ndi chani? Ndiye amakuwuzani ife mwina kuwerengera sitita olemba ntchito aja. So khoti limanena kuti yabwino tiwerengera, simwavomera kuti leave simunapatsa mwapatsa isalary machita ndapeyi mwapangira, ndiye timachita calculate then ndikachita calculate ndiye timafunsa odandaulidwa aja olemba ntchito aja tawerenga ndalama zimene mukuyenera kuwapatsa awawa ndi izizi malingana ndi malamulo, mupereka liti ndalama? Ife ololero titolemba cheke, ndiye kuti tikatero nkhani yathera pati yathera popaja without going kukafika ku full trial kuti khoti likamvere maumboni. Ndiye cholinga kwambiri cha pre-hearing chazokambira nacho ndi zimenezozo kuti mbali zonse ziwiri zithe kukambirana ndi kuthetsa nkhani ija mwansanga kuti isapitirire.
khoti lizikhala bize ndi milandu ikuluikulu ina yoti itha kuchitidwa solve public hearing imatha ndithu moti zimatithandizira kuti milandu imachepa ndithu Nam, I don't know, pamene takhala panopa mutha muna kukumbukirako mwina mafigures amene mayendera mwina chaka chimene mwina tangothana nayo mafikiza leroli milandu iyo inali yochuluka bwanji imene mathana nayo ndi iti komanso imachulukira ndi iti poti tikukamba nkhani ya maujini malo angapo komano ndiyankhula kwambiri za Lilongwe ngati umene takhazimene yacho pomafika date ya lero ndikuti ndi milandu yokwana 216 actually chaka chikamatha timakhala ndi 900 something ikati yacheperako ndikuti ndi 900 koma wochepera kafiga kake koma kwambiri 990 something 80 something sure ndino pa milandu imeneyi 216 ndingane kuti imene yathapo so far ndi 16 yo kutha kwake ndikuti ambiri ndi ma consent judgment au ma consent order kunena kuti mwina anthuwa alakwirana ndi awa alandira samoni akuonawo afuna zakuti kungokambirana if iniso sanafike mwina pa pre-hearing ipo amatha kukambirana ndi kugwirizana ndi kupanga setu nkhanichi ndikuti amapanga draft consent agreement ija uyasainira ibwera kwa honorable ndikuti asainira nkhani imene yatha pena ayi pre-hearing ija apanga zimene amanena zimathandiza kuti lipange resolve ma grievances yawo kusemphana kwawo maganizo apeza kuti agwirizana imene paja ibweranso consent ina ikumatha pa ndi uje default judgment ndakudulirani samoni ngati bwana wanga munandilemba ntchito ndiye samoni chabwera pa 14 days yadusa simupanga kuchanyanyaza ndikuti ujabwera ndikuti chimene angapangeso china ndi default judgment ilo default judgment ija akusevaniso chifukwa amasevana kukakhala kwina kumwina ma default osasevana koma ku amasevana simubweraso ndipo amabwera no notice yona kuti pakhala no assessment ya zimene munthu chakufuna ziji simunabwereso ndikuti basi kanija ipeze kuti akwenye alandirepo zimene akufuna sure ndi milandu imene ngati 16 yatha mjina ngati imene sure does it ever happen kuti iniyo mapanga record mlandu mwina telekeze pa 200 yako tipo ilipo mwina ingapo yonena kuti inabwera munayiwerengera kuti inafika koma mwina kumazamva kuti anthu anakambirana kunja kwa zimene iniyo mapanga guide does it ever happen mwina tiyambira umereko iyo zimayilika kwambiriso umwangodabwa wina wakulembera kakati ayi ndikubwera kudzatseketsa nkhani yanga chifukwa takambirana ndalama zimene ndimafuna andipatsa ambiri ino imapangitsa kuti abwere kwambiri imakhala samonija wakatisumira munthu uti ndeka ayano amaona kuti ndizoona kuti they owe that person is money ndiye amangotani amapatsana komwe kuja ndiye chimene mafunano ndodandaula kuja kuti angotilembera kuti takambirana zatha ndiye kuti ifeso failo timayitseka kumbukirani kuti mukutsatira program ya Khoti Lathu pano pa MBC ndipo program yetu ili pasi pa mgwirizano wa Malawi Judiciary ndi MBC imene ndi thandizo lochokera ku EU European Union ndipo leroli tili ku Lilongwe kumene tikutsatira nkhani ya zimene zimalowa m'bwalo limene limachedwa kuti IRC mchidule mchingerezi so koma ili ndi bwalo la milandu ya anthu apa ntchito tikucheza ndi ona onsewa komanso ndi Mr. Nanga amene akutithandizira kumvetsetsa ziwiri zitatu zinayi kotero kuti apapa tikubwereranso kuti tikambirane tipitirize kukambirana kuti timve mina tikulowa ndi funso bwalo lanu limayembekezera zotani pamene mwina zokambirana zachitika komanso mwina kumapeto kwa zokambirana mu PHC pamene bwalo limayembekezera anthu aja akamachokera kuzokambirana choyambirira ndikuti anthu aja agwirizana kuti nkhani jano itha sikubwereranso kuti ibwera ku khoti ipitirire kuti khoti likamvere maumboni mmene zimayendera chachiwiri khoti limayembekezera kuti anthu aja sagwirizana ndi akapanda kusagwirizana pamene khoti limadzafuna kuti no mlandu uja tinoti akapanda kugwirizana amanena iwo aja kuti talephera kugwirizana tifuna mlandu upitirire ndeno zikafika pamene paja
amayenera kuti alembeno maminitsi azokambirana zawo zija ndondomeko mmene anayendetsera zokambirana zawo kuti khoti lione nde mmene muja maminitsi muja ulo mundondomeko muja mmakhala zinthu zimene agwirizanazo, mmakhala mfundo zimene sanagwirizane, plusinso kuliuza khoti kuti ife tikufuna kuti mlandu wathu upitirire. Nde akatero maminitsi aja amabweretsanso ku khoti kuja, akabweretsa pamakhala ndi mbali ina nde kuti mbali zonse zasayinira kusonyeza kuti zonse zinatengapo mbali pa mgwirizano umene uja pa zokambirana paja. Maminitsi aja amabweretsa ku khoti kuti no akhoti asayinire kuvomereza kuti zimene anakambirana anthu zija ndi izi, agwirizana izi. Mmene ananenera misananga kuti pazogwirizana pawo nthawi zina amagwirizana kuti basi apapa nkhani yatha olo tikawerengerana, olo amanena kuti tiye tibwerere ka nkhani tikakambirane kunja kwa khoti. Akakhala kunja kwa khoti kuti agwirizana ndi pamene pamakhala mgwirizano timati consent order kuti mbali zija zagwirizana tikugwirizana kuti ife tialipira awa mwakuti zonse mmene munthu uja anapemphera ndikuti nkhani imathera pompaja. Khoti likangosayinira likuvomereza mgwirizano wawo uja basi nkhani yati. Nde maminitsi aja ndi amene amaonetsa way forward ya nkhani kuti nkhani ikupitirira ndi ma issues mfundo zimene anthu achisanagwirizane. Khoti lipitirira ndi mfundo izi kuti kodi munthu uyu anachotsedwa ntchito mosatsatira lamulo, kodi munthu uyu akuyenera ndi kulandira chipepeso, kodi munthu uyu salary yake amampatsa yochepa kapena inali yokwanira. Ndiye kuti pamene sanagwirizane zimene zija khoti pokalowa limakayang'ana kwambiri maminitsi aja mfundo zimene zikubwera kuti khoti likamamvera umboni lione kuti ndi izi zofunika kupanga ndi izi ndi izi. Mike Nanga, ndatokoza kwambiri takhala ngwatacheza. Ndithudi yoona Cecilia Oseo, ndatokoza kwambiri kuti munapatwa nthawi kuti tikhale pano paticheze. Zikomo kwambiri. Nditufuneni mafuna abwino muzonse zimene mumachita kuphatikizaso kabidwe ka ntchito imene. Zikomo kwambiri. Ndimene tachezera ndi ona Cecilia Oseo kuchokera ku bwalo la IRC ku Lilongwe kumeneko. Komanso sanabwere okha ana ndi registry supervisor Mr. Mike Nanga. Ine ndi James Gumba. Kuthokozeni fa nthawi imene munakhala pamenepo kutsatira program imeneyi. Ndikumbutsa kuti program imeneyi akutipatsira ndi EU European Union kumapansi pa mgwirizano wa Malawi Broadcasting Corporation ndi Malawi Judiciary. Tikatera apa bwanji tikumanenso program ina. Tsala.